Tuni Ngaloi langa Aadhaar card na, che he. Aadhaar card kap ma kachiu. Kachiu le kei dinga kachena masatpi na hin, amun le mol ho kavet le nom kasah behseh na. Video chomcha na. Kan kap ma kan sim hin, a school compound sung ho toh na. Amun le mol ho neo neo kan kap doh ahi. Anop dan dan chu na view te. Chua chapang ho. Alang alang theu hi. Thabol ta thabol lou kan kap de he. Thabol ta kan kap de. Acha, ka kan ho. Ama jong hi tunia hi Aadhaar card kikap de ti. Hung a phei chi tau te le na. Chulai hi church office asung na. Aban amun le mol dang dang ho chu na veu te le. Ai, Ngaloi school a. Chate ho Aadhaar card kapsah a kachenau. Amun le mol ho chu kavet le nom behseh na le. Video recording chomcha kan bol hi. Aumdan hi school chapang ho latrine, tanki, chilang hi ground. Nom mong mong e. Tunia hi. Chilang a jong hi tanki nasatah khat sem kit uvin. Hiche hi le school compound sung. Lai ho Aadhaar card kapsahna ding mun ahin. Chulai hi tanki asem kit uvin. Hilai isah hi Matalam Bullen hitei. Ole Ngaloi hi nalai hi. Hilai hi playground. Playground u jong chu nom e. Hello guys, hilai hi Ngaloi school compound sunga Liantul, aban le thongkhat scenery ho na. Nom lheh e. Nom nasah na ma lim se. Nom nasah a. Nang ipi bol a nahung? Aadhaar card kap ma kahung. Aadhaar card nanei nailou. Ahile nang la Iris. Aadhaar card nakikap lou ham? Hiche hi Iris a birth certificate. Hiche hi ama birth certificate chu ahitan. Kaladoh peh tai. Pa min hi. Anom behseh jeng e. Lai chu na bol la kicheng le na. Thoma nang le ipi nahung bol o? Aadhaar card kahung kikap na ipi nahung bol o. Hilai ve tang. Aadhaar card kahung kikap ha. Iya. Ama khu hero, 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 hero. Hero liang pa he. Ama hi mi upa he, hero. Ama hi upa, mi upa. Pa sa ko la thu sa pa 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 pa. Leiset chunga ama kalval a lang ding um tapon te na. Chamilon te bolo de. Chamilon te bolo. Bolo ti ka bolo ni chamilon te bolo. Ni bol ma ni bol. Kita ke bol. Ni kai lang bol ni ke. Ni kai de. Chu chu ran hama chamilon te. Ha? Mata le, kai chamilon te. Kai chamilon te. Mi alu bata. Iya kyo bodu khale. Iris in na nuisat na he. Mai ta one, two, three. Thanggou mang ta he. Acha. Wo. An, ama vang chu anal hi pe. Ei, chu ba kibol thei lou va na. Tua hi, tua hi lai hung ta le. Lai ta le ta. Lai hi le. A school nung lang u na. Bo cha thau hi lau. Kin a nei deu. Ama hi, chinu min hi ipi tai? Hatngaiching na. Thil khat kadoh hon da. Eimi pao a komla ho, English pao a. Sei ta. Na sei thei hon lou a le lim sei na sei ji ji ta sei. Sei ta. Thangko ma. Kei nang. Komla ho English pao a. Liao lin tong ma sa ta. Kei nang. Ko, ko, ko. Class ijat na sim tam le bol? Class 2. Class 2. Ahile orange khu eimi pao a ipi ham? Orange khu eimi pao a ipi ham, komla bou chu. Ahile nang la? Jong. Komla ho English pao a ipi ham? Komla. Komla chu English pao. Orange. Ahile, leo len champra ho English pao a ipi ham? Ram na ka ram. Champra ma. Champra na. Chol lou ga. Chol lou ga. Na. English pao a ipi ham? Theipi chu. Theipi. Thupi. Thupi. English pao a thupi. English pao a champra. Hi dia be. Ahile, hua ta. Hua ta le me se nang hin sei di in lang ve ta. Lemse nang hin sei ta. Khai poi. Champra ho English pao a ipi ham? Ai nga ngang kai. Paro ko. Na, champra chu na English pao sei di. Champra. Ka he. English pao sei, orange. Hai. Champra ho English pao a lemon hi chu ma. Lemon. Lemon. Hai cheo. Tua hi. Thu kirong ho chu man du man da ha chao be.